Pagi-pagi akhirnya gue bisa makan juga nih nasi ulam. Kebetulan lapar gue pagi-pagi, emang enak makan nasi ulam nih. Tapi kok ngomong itu tuh lemes banget ya. Aduh, lemes banget nih kayaknya nih. Gua aja deh nasinya. Gua lemes banget, keluar. Aduh, ada aja pagi-pagi enak. Aduh, berat lagi. Waduh, jauh banget nih. Mana WC jauh banget lagi. Mana WC ya? Coba kali ada. Aduh, sana. Aduh, aduh, di mana nih? Nggak ada WC, aduh, brojol. Alhamdulillah panen. 1, 2, 3, 4, 5. Yang pada panen. Bram. Berak. Berak tuh di sini nih, di got. Ini. Itu mana ya? Sini. Jangan di sini juga. Masa lu mau di got? WC no. Nasi lu taruh situ. Sini ya. Iya. Lu nggak pakai batu polar? Batu polar? Ya nggak bisa. Tuh. Sana. Mulai kan sih. Banget aja. Aduh. Tinggalin nasinya. Tinggalin nasinya. Lumayan. Pagi-pagi gue belum sarapan. Si Bram tahu aja kalau gue belum sarapan, dibawain nasi. Nasi apa? Waduh. Ini mah kesukaan gue. Dia tahu aja. Paling enak dah makan pakai kerupuk. Ini nih. Makan guys. Mumpung si Bram lagi beol. Bismillahirrahmanirrahim. Mantep Bram. Lu beli nasi ini di mana Bram? Enak banget. Wah, mana WC ya? WC tuh luprak, cocok. Nikmat mana lagi yang kau dustakan? Sarapan pagi dibawain nasi oleh teman sendiri. Ini sambal paten banget dah. Aduh, akhirnya gua pulang juga. Makan lagi terusin lah. Lapar banget perut gua lagi. Terusin lah makan. Udah enak nih perut gua. Asik. Ya, daunnya habis. Tinggal nasi doang dikit. Alhamdulillah. Sekarang gue bisa ngecek pohon pisang sebelah sono. Udah panen apa belum? Perut udah kenyang. Mantap. Aduh. Waduh, ini saya yang makan nih. Wah, gara-gara gue berak, kucing makan. Kucing. Wah, dia cuma goceng beli nasi. Waduh, mampus lapar. Aduh, gara-gara berak. Aduh, nasi gue cuma makan nih. Masa ngetipin Oji, kucing makan, Oji kemakan lagi sih. Aduh, nggak kayak Oji, udah gue suruh cicipin malah kabur Oji. Mana Oji jalannya, Oji selalu kebun nih. Aduh, lapar banget gue lagi. Udah biarin aja lah, nggak apa-apa lah, gue suruh aja lah. Mantap. Kenyang habis. Sini. Lu udah berak ya? Udah. Tuh ngomong nasi gua, gua makan nasi gua doh. Hah? Nasi. Nasi. Tadi cimin lu tadi. Mau lu ngomong tadi nitipin? Tadi kan dititipin, gue bilang, "Ji, titipin nasi nih ya." Iya, Oh, gua nggak denger dah. Ya, apa itu nasi dimakan? Sono. Kucing ya kan, habis Iya, nasi di bawah. gua. Hah? Waduh, Kucing. Mana gua lapar lagi. Kucing anggora kali? Mungkin juga. Enggak. Tadi pas gua mau jalan liat mau pisang, mau liat cek pisang, terus gua tinggal situ. Ah, nasi Bram ntar, paling si Bram itu bikin lagi. Betul, hilang. Hah? Akhirnya diminum. Aneh, itu tuh kucingnya tuh garong. Kucing garong kali. Ih, jadi airnya diminum aneh. Mana ada kucing minum air? Mungkin kucingnya aus. Waduh, hebat juga Kan dia nih. Makhluk hidup juga. Ah, nih gua tadi berak, pecah. Ya, nasi gua amblas. Nih. Waduh. Nih, ngomong-ngomong, lu punya duit gak? Kalau punya duit, gua pinjem dah. Kita beli nasi sarapan bareng. Lu punya duit kagak? Duit ada. Ya udah beli lagi, nggak usah ngoceh. Anggap aja amal sama kucing. Ya Ya udah, kan? Ya udah. Lu mana boleh berak lu? Tadi lu Lapar. Di mana itu? Enak banget. Apaan? Wah, gua kenapa bilang itu? Ah, ini kucing garang lu jadinya. Waduh, gak mau dimakan. Gua belum cuci tangan lagi. Waduh, lu jadinya. Masalahnya, wah, akal gua hilang akal gua. Mana ada kucing minum aqua? Gua udah kenyang duluan, bro. Waduh. Waduh, Beli lagi dah. Lu beli di mana itu enak banget? Sono lah, Hah? Di Poina namanya. Poina. Iya. Wih, maten. Enak ya? Enak tuh. Tarik lagi. Nasinya, iya. Lagi, tarik. Tarik lagi dah. Ayo, ayo. Ih, lapar. Ya, Yuk. gua jadi pengen nambah. Yuk.